والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. Axa sigi ya ga ti, ولا بأس, basu nta, أن يتصدق, silamin nan cadaxindi, على الفقراء, fuqarun ŋa, بماله كله, ti i naaburen su yi. Tayyib, o ti ke masala صحيح أم لا؟ Ha? Ke masala sahanten ni. هذا ضعيف. Silami basu nta ra na naaburen su su sadaxi. Hari gode maxa toxan maxa. غير صحيح. Basu ŋa ke. Ke to sahante. Tayyib, xa daga. ومن وهب هبة. Sere be nda kuye kuyi. Da xote ke a ko siray. Ha? Xa da timmandi. A ma timme de. Wala الموهوب ke lanta marandini. الموهوب ni mani fo kuyinte. Ke be an ga da kuyi. Xa الموهوب له, kuyen ŋo ɲa sere be da, kuyen ga kini sere be. A ti ومن وهب هبة, sere be nda kuye kuyi. فلم يحزها الموهوب له. An ga da kini sere ke be, ken kama ma kuye ke mara i kitten di. A ma daga wutan maxa, a ma daga xanan digamu nanti sasa ke an toxan maxa i ra wan xale handen di. A hinna ɲamaranden di, gella an ga tanda kina yita. A ti basi nta di, a maxa daga wutu. A ma ɲamari an na kini sere he. Darsu gadi ba. A ma ɲamari an na kini sere, a ma xali ha, a finna ɲamaranden noxon di. حتى مرض الواهب. Ke ɲa ni, aha. Ma kuyindana ke ga watunu. Ken ni baane. Sere yan ti sasa i da n ku. An maxa daga do kuye ke batte ŋa ma kama ŋa jangirene. Hay kitu sartunu hille a kono. Sere ŋa na ti i da n ku daga wutu de. Sere ŋa ti i da n ku. An na ri mudu tammi n bange ŋi ni ken ŋa. Wujine an na ri na wujine, nda wujine kina ŋa an na ra wutu. Nda na kina ŋa an na ra wutu. Nda jaxe kina ŋa an na ra wutu. Daga wutu de. An ga ma daga wutu kuye ke ra wa bonno. Kuye ke ga bonno ti hinu benu shari'an di. A hay kuɲa kono da. Ho hanan ni a kam, an maxa daga wutu ma kama ŋa watunu. Ma kama ŋa jangirene. Naam. أو أفلس. Mi da senkeɲe. Senkeɲe nden ni mani. Tamballe molli meɲa yi nana buru laga. Sere hani tambo ŋa, an ken tambo ŋa, ken ni tambo ŋa, ken ni tambo ŋa. Ken ɲa ɲi ga ti dan ken ku jaxe. Kota bane tamballe molli a jaxan gore ɲori. Den ti tambunu ɲana ina yo ken cu a gagana. A ga jiga da kuye be kinan ken ŋa, an ga ma daga wutu a bono de. An ga ma daga wutu ma ga jangirene. An ke ma daga wutu mi ga ti tamballe mu ɲa haxari taxa xannundi. Ku sartunu hille, فليس له. An taxa telle sere ke da ga da kinan ken be yi. Ken bire di bi mana watte ke birendi walla tamballe mu ŋari taxa xannundi. قبضها. Kuye ke daga nden taxa tellanda. An taxa daga na wutu de. Ke kite ɲame ke ɲi. Sere ga ti dan ku an ma daga wutu ma tamballe mu ŋari taxa xannundi. An taxa tellanda nan daga dan kuye ke batten. Sere ti da ho kina ŋa na an maxa daga wuta kama maxa ma kama ŋa jangire. An taxa tellanda nan daga do kuye ke. Naam. Keni ku sartunu fille. Aha. ولو مات الموهوب له. Xallu magri kata kuy ba daga xallu gri. A ga da kini sere be yi ke ɲa ga n kara. كان لورثته. A na ɲa kallana ke xey maxantalle monda. Sikke ŋa. Kuye ke di. Kuyindana ke kamma. Kuyindana ke sahante ŋa ne hari saga ma watu ke xa ɲa mere. La. Masalan, sere an da ho kini sere. An di i da jaxe kina ŋa na ra wutu. Mafhum? An ke ŋa hina birene. An cahanten ni. Xa an ga ta sere ke be da an da ko a kama mari da i ma ga kalla. A kara a mari ya wutu. Kuye ke bono a ba? A ma bono. A renmu ŋa no, lenmu na li day. Parce que an ke be ga da kuyi, an ke ŋa hinna birene. An cahanten ni. Yalla ga na ɲi muminaxu ɲimme timmanten ga maxa hara ga kara, an nan xawa degene nan ta da ɲi nda ke kine gella birantaxundi. Nda ɲi nda ke kine ya gella birantaxundi. Seulement a ma ra wutu. Digamen na do an ke be ga da kuyi, an ke ɲa ga na kara. Na ra ɲa a ma ra wutu kuye ke bono. Walla a ma ri a wutu ma ŋa watunu, a kuye ke bono. Malla a ma ri day ma tamballe mo ŋa ri ni taxan xannundi, a kuyen bono. Xa ŋa ra kini sere be yi ke ɲa n kara, ke ɲa n jangire. Tamballe mo li taxu ke ɲa xannundi. An kuye ke du kini biren ni sasa. An ti sere da an na ri nda 10000 kinan. A maxa ri day ma ŋa muku nanti ya jangiranta xoore ɲa ni i da daga dogotoron kaŋa. An taxa wanna ke 10000 me denge du bane. Jangiranta haju na i sasa parce que an da kuyi. Surtout an da mugu nanti tamballe mo li taxa xannundi. Wajibi an ga da kuye ke be kina a ma ra wutu me a denge. A présenter, a présenter, surtout a ga kara. Hinne nta lalli. A renmu ŋa no, a yaxu ŋa no. A xey maxantalle mo ŋa no, an ga da kuyi ti Alla yi. An ke nan xawa présenter nan na ti ha, a da ɲi da ho kina i da wimbanŋe, xa ra wutu. Walla ɲimme na wutu an na dege. Aya ma ɲi ga ra wutu ma jangiron xa haxa daga. Aya ma ri ga ɲa wutu xa tamballe mo n paxari taxa xannundi, n ke da ho kina a yimbanŋe xa ra wutu. A ga kara wa ken moxo yi. Naam, ke ɲa na ga ti, ولو مات الموهوب له, ke be ga kara ke ɲa, a ga da kini ke be ke ɲa ga n kara, كان لورثته القيام, sikke ŋo ɲaana xey maxantalle mo nda فيها, kuye ke wutunden di. على الواهب, a na ɲa kuyindana ke kamma horse ŋa, الصحيح. Na toxo ken cahanten ŋa na ga ma wotu wani de. A ga ga na jangire ta kuye ke bono. Aha. Sere be ga na ka hubusi. Ha? Ken ka hubusinte. A na ho ɲa kamma. A ga da hubusinde ke ɲa ke be kamma. Hubusinden ni, al muhaddisuna nu ga tini ho be da al mawquf. Na kan cigindi. Walla na waqafi. Ken paya na ra toxondi. Misali di sasa. Parce que comme ku Alla muriye ŋa be he. Walla muriye ma gabo siri. Silami sasa, senga da. A ra kayo go taga na sasa. Misali di kompo karagiya di taga. Loye ɲani di soronga wuyini di. I ga kompo ku tugana. Xa na ti, ya dan, i dan ke kade, i da ro kari hulane toxondi, loye su ga bakka di. Loye su ga nda kitay, an kinay. Ko i da ro ke miskine hulana toxondi. Ke ŋa ɲa sere bane wo soro hilli soro sikki, i da a waqafi da. Ke a toxondi mawqufun. Ka ke na hancu, walla ke na xo ŋe kundu ɲa honi, xa a ga da i tiremme sulemu, nda kini miskinu ŋa, nda kini fuqaru ŋa, allo misiden pere ŋa, walla an na sere ɲimme toxon ko a na hancun kini kariya, walla karisa do karisa do kari. O kutini ke a da na sembendan ŋa, Soninkan xannen di a da, i ga na ta da sembenday, amma kini, amma muman kini, an da na hanya kinay hana. Walla na ra toxondi. Na hollo seren toxondi. Naam. Ke a toxondi hobos. A ga na i kaɲa i sasa an ga da ro sere toxodi. An kama an ga da ra toxondi do sarti be yi. Ke ɲa ni de. Amma tanda kan kinay de an ti na luwaye ɲa, a luwaye su ga ra ge i na kini kari hulane. An na yiga. Donc a toxo ke ɲa kamma de, an po hiti kan ŋa de, a ga da ɲa ke lahidu be ke ɲa ni. An ke ŋa na ti sasa, i ke ya, i mentelle we de, a na ti ya i de, hungumen ti ya a luwaye ɲa kinan ŋa. Walla nan ti ya i ka ke ga ga na duba no, ti ama kan kinan ŋa de. A ta luwaye ɲa kinan ŋa. طيب، على ما جعلها عليه. إن حيزت. Gelli ga na ka ke mara. قبل موته, fungume ke kallen kane. A na ɲi yaxen bagay sada kamanga kalla de. Xa da ke moxo ko, an ke maxa sigi do ka ke yi. A na lanki tendi, xa ga luwaye lagana, xa ga na ha, ma ga kalla ga karaba na ɲaxen ŋa. Naam. ولو كانت حبسا. Hari hubusinde ke ga ɲa. A ren tugunne ɲa kamma. Jazat hiyazatuhu. A maranden ŋa telle. A dangani ila an yabluga. Katta lemine ke ga balahini, a ma ken kono da halle nan tangana hobe kina lembu cinnen ŋa ga ma kiɲe na ho mara, Alla wa marana da. Donc, an ga na hobe xara toxondi. Nda kina ŋa di ndara toxondi, nta bana. An ga na hobe xara toxondi, manga da hobe sembenday. Manga da hobe ɲa mawqufun alayhi. Lemine ɲana ke ŋa yimmere nta kippenayi, an na garda da. Luwayenu, a ga luwaye ɲa, ɲimmena luwayenu laga na xalisunun ko homeyini ga kontunŋa. Naam, ken ga ɲa na hampo hoy. An na kippa i lemine ke da, na ɲa maranden di, mais an ga da ro a lembu cine ke a toxondi, a finu na toxan kitten do, do lemine ke ga balahini. An da balahi kota be a ga ɲa sere kelli fadonŋa, an na fin toxa yimme kitten di. Ku do kallen na maxa ɲa maxa. Naam. Wala yaskunuha. An ta taxuna di de, a ma ti halle an ga na hobe kina lembu cinnen ŋa Alla wa marana ga heti kanya gani nan taxa di, wari kompen na hanni nan taxa di ya. An ga taxa di ta ɲame ya bono. Donc, gella an ga da kara toxondi xa. A, lemine ɲani, i ta Alla wa marana da. Hanɲi me xusa ille gilli dubane nan daga wi kompo kudi, an da kuyen bonondi. Naam. Fa in lam yada sukunaha. Gella ga ma ka ke taxen toxono. Hatta maga kalla. A bono, kuyen bono. A ɲimme an taxu kandi. Ma kallen ga ɲini no, an ka ɲi gati kundu ko alle me goda bono. An ga kara kota su ke ma kanta lemman cuwa foni. Xa daga. Wa in inqarada man. Gelli soron ga na ɲame soninkon ti na gelli nda juntara ɲame. A, xa da soninkan xanne ke ya famu de. I ɲame. A do i juntara ɲame. Soninken di nta bana. Naam. Soron ga na ɲame hubbisati alayhi, i ga da kampu busi kubenu kamma, masalan, o giri hubusinde ke a fami, sere yani sasa da miskinu sikki toxonko, nanti karisa do karisa do kari, i dan ke ka luwaye, ho a luwaye ncu sususu an kiniya. O ga na ti i su nda ɲame, a wure ni mani i soro sikki su kara, miskinu ku soro sikki su kara. Ken ni ɲame ɲa. Xarawa ɲi ni remmu ŋa no, i kisimaru ŋa no, donc i ma juntara ɲame. Juntara ɲame ni a hari banen taxi batten di i menu kara, lemmen ti halle, kisimaren ti halle, i falle buluxi lew. Ke yani juntara ɲame. Xa ɲame, ken na ga kini soro kubenu i me kunŋa, ku ɲame kun taxa birene. Mais soro ŋi halle, an ta do kenŋa. I nda juntara ɲame pew. Soxode sunti batten di. I kara hallen ti ya. A ga da ɲi Alla kome yogo da ka yogo ri toxondi a na hangaɲi kinneya. Tayyib. A ha mundana kiya kono dayre. Raja'ati hubusan. Hubusi ho ke na sage. Ala aqrabin nasi. Soron potinten kamma. Bil muhabbisi. Ti ho hubusinte key. Yawmal marji'i. Sagen kota xa da ku kitu famu yi xaranŋe i gollen ta gaba me sasa i gollen gaben ni de. Masalan, a ga kun kisima. A ga kun kisima, ma ga xoxo, ça veut dire xa haba haba, ma xa gelli xa haba kisima, xa sere i ti xa kun cire hana ɲanda, ken na xonŋe, mangu ngalle gwani. A ga sere hana ɲanda kini fi sabilillahi, mais a da soro ɲa toxon ko nanti mangoro ngalle ke na hancun kini kunŋa. Walla i ti xa kisima nda ke kataga. Mukkun konpe ɲani, luwaye ɲani. Luwaye su ga ragena di, a tankini kus kari fulana do kari fulana do kari fulana miskinu ɲani. A da ri ya toxondi. Kun xusari kara i ma halle su toxo walla i re muɲino, lemulli kara kisimaru sere suntaxa, a ga da kubenu toxon ko, i ɲame lew, halle suntiya. Tayyib. Aha, ka ke sasa ko honi. Digamen pay do ke. A ga ɲi ga da ke be ri toxondi. I re mundi kisimarundi xoxolinŋu nga nano hari sana ke ɲa kammato fi sabilillah. Mais i ɲame, sire sunti halle. Awa, i ti ko ɲi ga da ke kiniya, i ti karsa fulanani, i ti sire wa halle wa, i ta xare menta birene, hara kisimare nta birene. Xa kisimaru lemmun ŋa yere. O na hayini sasa. Ko da tintenni, xa ku kisimaru benu hay birene sasa, konu da tintenni. A ga na ɲa nabure ganna yere sasa, a ga xene. Konu da tintenni, i ga nabure ke xene. Kun kamannu ke hubusinte yillene kattiya. Masalan, o xende a tini mani, wa ibnu li ibn, kal ibn. O ga na ti yigun xe maxantalle mo tini mani, wal ibnu, wa ibnu li ibn, wa in nazalat. Ke ta ga na ɲi hari kisimari tammundi ɲagano. Yere aya hayi xoxo battendi. Xoxo nga ɲi ga da kebe ɲa nan tankini ku miskinu, a na hannan kine miskinu ku kara lemmenti halle, sersunti halle. Ke xoxo be ga ira ya wori jaxene, a yillene katta yayi. Kanya gani, a yillene katta yayi sasa. Bane gani, i soran jatu be gani. A illene ala aqrabin nasi. Sere be tinten gani lenki lenki kota ke. Bil muhabbis. Yawma al marja, wonta tini a kara kota de. Sage ka ke ha illene lenkiya. Sere an taxano a ga wutu. Donc, kebe ga ɲi ga da kuya, illene katta ke ɲa soxodunŋa. Naam. Wa man a'mara rajulan. Sere be nda yigo birandi. Hayatahu. A bireyenŋa. Kayi. Ka ke sage. Taxa nan kallen palle. Milikan. Mare hoy. Li rabbiha, kagumenda. An ga tu ke kite kende pena famuyen ne. Sere be a ɲanti kari hulana, an ga tu o ku, alhamdulillah, luwayen to ku maxa, an na ka taga na ta seren na radi. An da ka yogo a taga miskine ɲogo ani, an mare meni o, an mare mehe miskine ɲa nanti, o, nan ken toxo birene, an ɲimme lo ka ke di lo sidi, wi di, mantirndi luwaye, lillahi. Xa an ta ya. An da kara kota be, ko honi kanga. Anti nan ken toxo, nan toxo birene. Ka ke wan kitten kamma wuyadi. Nda kinan. Nan toxo birene. An da ke a ko na da. Nan ken toxo birene. Malluwa ye tirindanga. Kangan kitten kamma. Aha, an da kara kota be an ka ɲille katanga. A ke kallana kere munta xene de. Parce que an ma kine ti kenga. Digame kena do ke, parce que o kura watini, a ke o kuda ke tankarage sine sasa, o kuda ke igo wari ke di tankarage sina ga wini ka ke di. Xa ga kara itiyare munta xene ti karisa hulane nu ma haban da kini. Yabo, i na ta da kini moxo be a ti an na toxo birene. An ŋuyi kandi. Walla nan ken toxo birene ke soxo ɲiɲe soxo nan ɲimme toxo birene a soxo. Ntara gananga. Tayyib. A gana ay menda karaxa. A yere munna xene ba ma illene katta sere be ga da kiniya. A sere be ga da kiniya. Sere be ga da kiniya illene katta ke ɲere parce que gelli xa kisima ga kinni da ke ɲa ko. Xa ba ga kinni da ke ɲa ko walla ɲimme be Alla ga da karankane an da ke ɲa ko. Nan toxo birene ke ɲiɲe soxo nan toxo birene. Wi ke kadi nan toxo birene mak tugade tirindanga. Nan pa ya xamu nan toxo birene nda kinanga. Aha nda kara. Are muɲana na ke xene mambe ga da kina illene kattaɲi. A illene kattaɲi. Parce que an da ko kunda nanti nan toxo birene. Ke a da ga ti mane a amara rajula hayatahu. An da ke a ko da ya bire. A ga na karata sage kattan. A ken le munta xene. Wa kadhalika. Kiten na kundunya. Ini a amara aqibahu. A ga na a tebu aqibini serente ben ni mani an palle. A ga na tebu mbirandi. Fanqaradu. A ga da juntara ɲame mpamu. Amma ri lemmun xa juntara ɲame. Sere yani sasa anti nda ke soxo ɲiɲe kinanga. O ko soninkan xanne, an ga mulla na famu soninken di, ken ni mani? Nda kinanga mamburu ɲeri. Xawa ke ŋure soninken di. Soninko nga ti nda kinanga mamburu ɲeri. A wure ni na soxode toxo bire nan palle. Nda kina xay. Bo o debu ku di ɲiɲa kuyinten po gabe wa ken, an ɲiɲo ɲogono ɲini re sasa gello ku xoxonu benu gari yere i ga di kiniya. Na i ga da kini ke moxo wa kamma na sere bane toxono, kisimare, kisimare a gano, i xabila ke ga ma buluxi. Xaranta kuye ke ragani, nan to ku sere hano ɲanda kina xay xa saso daraga xay la. Xa sere hano nda kina nanti buru ɲeri. Na toxi xabila ke ma ɲame, sere ngano, a kama ɲa honi. Xa ga na ɲi arno kisa i xa ga da kini xabila no kube i xabila ɲame pew. Hari sere bane ntano. Walla ke joro impi be ga di sasa, i su giri daga do dunai. Daga taxu do dunai nta xa yere. Sere su nta xi maxa yere. Aha, kan ɲagani, soxo ɲiɲe ɲagani, naburu siginto ɲagani, ille katta koy. Sere be ga da kini. Ay me ga birene, ay me ga nta birene, are munni wutu. Are mun ga nta birene, a kisimaru, kisimaru ga nta birene, sere be ga ken palle no. Na toxo i ga da kini, ga tiya, o da ke kina an ŋa, an da n palle. An da n palle. Na sere toxo birene a halle xara nta raga day. Xa i ga ga ɲame fanxaradu, i su xusa ɲame lew. Sere su nta no. Xa kumbenu xoxo ga da kini, xa kisima ga da kini, xa ga no. A yille ne katta xa yayi. Jalli ko indana ɲimme ga no. A na yille katta yi. Bi khilafil hubus. A do hubusinden da me soxi. Fa in mata li mu'miru. Kuyindana ke a ga na kara. Ken kota. Kanat li warasatihi. A wa ɲaana xey maxantalle monda. A kallen kota. Milika mare hoyi. A ga na i keta. Sere ke be ga da kinan ke ŋa nanti i da ke kina ŋa nan toxo birene. I da kina ŋa nan toxo birene. A ke ŋa na kara keta. Wera ma kina ŋa, a da na hanya kina ŋa. An da kara. A ke mare ngiri ka ke kamma. A ga kara mare ngira kamma. Tayyib. A da kundu ko a ken kara. A ken ga kara a hin toxo ko maxa, xey maxantallemmo. Xey maxantallemmo ŋa na ti sallahu sasa ke o haba hinnaya miskina gunda nanti da ka ke luwayin kene sasa o ga da toxo haba kuyen kamma. Naam. Aha. Sere be nda kara. Hubusiye dun konundi. Fa nasibuhu. A taqqen ŋa sagene yemmen kamma. Kube nu ga toxi, an ga tu ke kite men dangi halle a ga famini tay. A ga da o ga giri ke sora be a da kariti ke kite ay. Hakaza. I ga da, an ga da kan kini miskinu ku sikki be i na ri toxondi. Miskinu ku sikki. Baane kara. I soro sikki a ɲi ka ke luwaye ɲi 30000 yi. An da ka ke xaso ŋa na kara luwaye gumu ŋa na 30000 tuga. Miskinu ku sikki xa na taxandi a hoho 10000. Sasa baane kara. Hari a ga da lemmun toxo. Are muku wa kahini ku miskinu soro hilliya ba, ma miskinu ku soro hilliya na taxandi, an ga to da ke kite ŋutu halle. O da kite ŋutu halle, a do ke ga me butu. La, are kallana kere muntarono. Miskinu ku hilli sere be ga toxi i na taxandini. Hillo ke me ga kara, baane ke be ga toxi, a baane n cagene kalla luwaye ŋutu. Parce que i da kini yey. I da kini kumbey, ni ku ɲimme toxo birene, lemme ra nta ro do. Be ga kara lemme nta ro do. Naam, ke ya na ga ti, sere be ga na kara i ga da kallo xa benu toxondi. Nan ta na hannan kina xa yi. Baane nda kara xa di, a kama lemmun ta xa di de. Xa benu ga toxi xa ya na taxandini me. Wa yu'tharu, i wa sugandindini, hubusinden di, ahlul hajati, haju dunkonu, bisukuna, ti taxen ŋa, wal ghallati, a do naha. La, keni, sere ya ni a ti ke ka, i da ro ku miskinu soro sikki toxondi. Hakaza, a ga ti i da ro miskinu ku sikki toxondi, a moxo be nda gemiya. A ga na liŋi da i menu na luwaye di, i na wase luwase tugana. An da liŋi da i na luwaye lemmo la di, xa na luwayen kiniya. Ken bire o na miskinu kuwa xilli ni ri suganden di. Sasa Alla kome da ke ka kina xa yi. Nan ta na hanna ɲaŋa xa da. An da liŋa xa da. A ga na wuyi ka ke de xa nta luwaye tugana. Luwayen tugande na baga xa yi. Walla an da liŋa xa da. Ka ke valeur ŋa yi. Luwaye ŋa ho wa kitta di. O na sororo ka ke di a luwaye na kina xa yi. I mene ga da d'accord ho be. I ga na ti sasa o wa wuyini kandi. O na bagi da naxa. I ga na ti a ke ka xi manga moxo be a luwayen seranten ni. Ho wa kitena di. Xa da luwaye soronŋa a na hanna taxandoy. O na miskinu kuwaro ni suganden di. Naam. Wa man sakana, sere be nda taxu, fala yakhruju, a nta bakka, li ghayrihi, i tana nda miskinu ku soro sikki sasa i suganden bogu me wure. Sere baane ti, i ke ni me, i ke men caxura ɲan xoti maxa naxa hay. I ke ga da noxu kita i ga wuyina di, i ga nta luwaye tugana ke ɲan xoti i ke maxa. Ke be ga ti i ke wuyini kandi a nta bakka de kutunde, o na luwaye ɲaragana, o na taxandi. Kebe ga ti wuyina di ya, wuyina di, o na kompen kinna yeda na wuya di. Kutu be ga na toxo luwaye na muri kunŋa, o na hayi, e ga n xawa taxandini xa naxa moxo be, xa nta bakkan. إلا أن يكون, ganta ga na ɲa, في أصل الحبس, hubusi ndelle silindi, sarti nda yi no, فيمضي, ken sarti wa daga na de ganta ga na ɲi kagumen ga ti ya, a ga na ɲi kebe ga da kankini, a ga da sarti ɲa nanti ha, xa maxa i ma ti ŋuya di de. An da wari. I ma ti ŋuya di de, mais luwaye su ga kita di xa na kiniya. Ke sarti ŋa na ɲa garo انتهى الأمر. Sere be ga na ti wuyina do ti na i kagumen ma ken ko de. A ta luwaye ɲankina xay. A ta luwaye ɲankina xay. A luwaye ɲankina xay. No ga na i sarti ŋa no su. Sarti ke an toxi moxon di. Xa sigino. Xa na giri ولا يباع الحبس إن خرب. إن شاء الله. والصلاة والسلام على رسول الله الكريم.